osachedwa abantu basilani zimene Wang'Alura bon Kalindo Lero pa 21 October 2024 paja bon Kalindo mwini wake amati ndi president wanthu osauka komanso president wa bungwe lawo lotchedwa Malawi First lero lino pa Monday 21 October Wang'Alura motere tikani ng'alulization ya lero pa 21 Okutobala ndisana kupasireni kapena ndisana lankhule za ng'alulization ndafuna ndikuziwiseni a Malawi uthenga wapaderadera kuchokera ku seeded komanso Malawi First kunena kuti mademo amene adakonzedwa kuti akhalapo pa 24 lachinayi likubwerali amenewa asinthidwa kupita pa 30 lachinayi la mulungu wa mawa chifukwa chonena kuti talandira overwhelming support ma endorsement ochokera magulu osiyanasiyana komanso mabungwe amene ali kunja a Malawinso amene akukhala kunja kwa dziko lino ena ku America, ku Britain, ku South Africa ndi maiko osiyanasiyana ngakhale ku Japan kunena kuti akufuna abwere ena apereke chithandizo chawo siku limene lizakhale kuti mademo amene amayerekezedwa kuti akhala mu mzinda wa Lilongwe wokha a Malawi eni yake aziko lino akana kunena kuti tikufuna mademo akhale ku Blantyre, ku Zomba, ku Nchewu kwawo kwa BN kumene kudachoka malemu Saulo Chilima, ku Lilongwe, ku Nzuzu mademo afuna akhale madera amenewa choncho a Malawi tikufuna tikuziwiseni kuti mademo amene amayenera kukhala pa 24 amene waja asinthidwa kupita pa 30 motere kuti inu amene mmamukonda SKC komanso amene mmakonda dziko lanu poganizira ngozi imene idatigwera muno Malawi pa 10 June 2024 pamene boma lilibe nazo ntchito sakufuna kupanga zimene a Malawi akufuna sakufuna kuyimisa ntchito president Chakwera kuyimisa ntchito ngati wamkulu wa ame wa ku aviation komanso kupanga kafukufuku othekera kuti a Malawi aziwe kuti kodi chinachitika ndi chani amene anachosa black box ni ndani amamunamiza president yokha amamunamiza khama uzanazona kuti ndege inafika kunzuzu sidatere ni ndani anamuuza ndani kuti ndege idamenya chiphiri ndi ndani zonsezo a Malawi akufuna mayankho choncho mademo alipo ndipo tikuganizira zonena kuti nkuthekera kuti zonse zikaenda m'malo mwake popeza tikuchita konzati ndi mafumu aku Nchewu tikufuna lachiwiri chifukwa mademo azakhala lachitatu pa 30 lachiwiri pa 29 tonse tikakumane ku Nchewu tikasanzike kwa BN ena ochokera Mbalaka mukwa Shaniru maremu Shaniru Muluzi tikasanzike kumanda kwawo kuti ife tikunyamuka sopano palibenso zobwerera mbuyo palibenso zoopa kaya winake aopseza khasa aopseza zimunyasa khasi zimunyasa kuma mademo aziko lonse madera wonse matown wonse masite wonse alipo ndipo ngati zimene zizi siziyankhidwa ngati Chakwera ndi ma ministers ake sapanga the needful by instituting the commission of inquiry ifeyo tizakuuzani a Malawi kuti madera wonse ma district wonse tiyeni tipite pa nsewu koma tikufuna tikusimikizireni kuti paja ineyo ndikayamba changa sindimabwerera ndipo sindimaphwekesa mukuziwaso inu kuti namiwaso naye samaphwekesa ife tabwera kuti tiyimirire a Malawi akufuna kwabwino amene akumva kupweteka ndi imfa ya anthu amene anamwalira mosaziwika bwino kuchikangawa mu ndege imene inalibe black box mu ndege imene inalibe communication device mu ndege imene munalibe mobatire mu ndege imene china chilichonse chinali chosokonekera pa siku limenelo maumboni yake osaziwika bwino ndiye tikunena kuti mademo amene amayenera kukhalapo pa 24 mu mzinda wa Lilongwe alipo inde koma achitika pa 30 chifukwa tikuyamba tikakhala ena akakhala ku Blantyre
ena akakhala ku mango not mangochi but zomba mangochi tikukonzerani masiku anu koma zomba blantyre lilongwe mzuzu choncho amene mukufuna kumva zambiri imbani 0 manayini awiri 346 2700 0 manayini awiri 346 2700 imene ndi nambala ya namiwa ife ma activist eni a genuine osakhala manjanjawidi oti afuna zingoba ndalama za Malawi sitimabisa manambala athu. Ine yanga ndi 0 manayini awiri 365 maziro atatu 5 0 manayini awiri 365 maziro atatu 5 imeneyo ndiye ya boni Kalindo sitimabisa iyayi. Tikamanena kunena kuti ziko ili ndila mafia, ziko ili likuendeswa ndi mafia Malawi muzikhulupirira. Mezi 4 yapitayo ndakhala ndikumanena kunena kuti boma la Chakwera lapereka diru ya mapasipoti kwa mwana wathu wa nyumba ku State House. Kampani yake ya mwana ndi amene akupulinta mapasipoti, komanso mapasipoti yo ndi a fake. Kunabwera manjanjawidi ena ndikutukwana winikondo wa madrama wabakiri muluzi ndosuta chamba ntanyi wasa maganiza anasusa kuzisusa zimene zija kuphatikizapo ndi andale ena ma activist ena pakana nakapanga ma press conference monga amene swata apangire lero chifukwa lero so kuli press conference ena yodana ndi amene akukonza mademo zipani zimene zikudana ndi akufuna kupanga mademo ati afuna adane akudana nazo zimenezi amene akukonza mademo okhuzana ndi mmene meki yakonzekera zinthu zawo. Choncho amene ajawa akhala kupanga ma press conference kutisusa kutinyoza ifeyo kuti zimene tikunenazo ndizonama. Ma passport yakutuluka ndi ya genuine. Lero tikunena pano anthu ayamba kubwezedwa. Ndizomvesa chisoni kwambiri kuti dziko la Malawi lizikapanga mapasipoti a fake amene alibe readable line kupita nawo kunja khaya kupita nawo ziko lanje anthu akubwezedwa. Zulo likapena zana anthu okwanira 17 abwezedwa pa Bet Bridge. Ndizomvesa chisoni chifukwa passport ndi document yofunikira kwambiri imenenso imaonesa integrity ya ziko, even integrity ya leader amene akulamulira zikolo. Koma kunoko ku Malawi ndikophweka kwambiri tili ndi asogoleri amene who just go away with it. Amalawi tinafasa kwambiri, tinasekerera anthu amene wawa kwambiri. Sinimadziwa kuti kodi ifeyo tinalozedwa, tinapepereredwa mankhwala chifukwa tungakhale Amalawi okuphatikizapo oso andale azipani zosiyana zosusa aliyense ali pa ize zokuti zinthu zikuonongeka Malawi muno simukudziwa khanga tisimukudziwa koma mukudziwa zokuti zinthu sizili bwino Malawi muno kumakhanga ti ndithu sizikukukhuzani. Lero Amalawi okwanira 17 ali stranded muziko la enyake abwerera bwanji kwawo, alibe mwina ndalama, alibe chakudya, alibe malo ogona. Ndipo ngati paziko la pansi kuli passport yophweka mbuyomo kunaliso chitidwe wina umene anthu akunja ngati aku Arabu Emirates ochokera ku Nigeria amatenga passport numana mangati a Malawi aliko to Amalawi ambiri onamizira ngati ndi Amalawi koma ali ochokera maiko akunja amene ali ndi passport ya Malawi. Passport ya Malawi ndi yophwekesesa, document yophwekesesa paziko lonse lapasi. Nje tikamakuuza ni kuti ziko ili ndi ziko la manjanjawidi, ziko la mafia limene likusogoledwa ndi mafia wankulu. Muzimvesesa chisanzo ndi chimene chichi passport ndithu imene imakhalira passport ya dziko. Ndithu anthu azikabwezedwa pa airport ena kumabwezedwa mmaboda kumanena kuti passport yanu ndiyo panda value ndipo ikukanika kuipanga scan. Ndi zinthu zomvesa chisoni kwambiri. Ndi zinthu zomvesa chisoni. Ndipo wiki inoyo nene pano mosabisa wiki ino ndi do or die, ndi do break or you are going to make things right. Maka inuyo a opposition
pakali pano pa malipoti amene akuchokera m'masenters ambiri amene akulembesa ameki akunena kuti anthu ambiri akuyimba kumanena kuti kodinso pano amekiwo asegulira inde, koma tikalembesera chani popeza mauji ni chanzika chatu sanatipase pakana lero. Anthu ambiri akuyimba mafoni kuti sowano ndiye zikhala bwanji, bola atu nthawi ya DPP amakhala pa wa NRB apa amakhala pa wa meki, koma ulendo unowo oyi ndithu anthu sakulembesa. Imene iyi ndi nkhani yokuti inu a opposition mukanayiyang'ana ndi diso lalikulu muone kuti kodi chikuchitika ndi chani. Pakali pano tikunena pano ngakhale ma officers akumekiwo amene apangidwa achitidwa deployed kuti akalembere kale ojeni imene mukaundula umene uwa vote angonyamuka kumapita kumene kuopanda ma allowance. Ndipo ma allowance aje ndikuuzeni nthawi yonse imene atakhalire kumeneko alandira 189,000. Chikhalire cho apolisi ongopereka security akulandira 980,000 apolisi. Ndipo apolisi otu amene apita kumene koko atengana nawo okhaokha. Kunali list imene anakonza mma station imu anayika pakana kuidinda pa ujeni pa board usiku wokuti anthu apita mawa inangobwera report kuchokera ku area sate kunena kuti onse aku area sate ndi amene akachite mani malo amene wawo. Motero kuti atangana ndi anawo ndi pali mabwana ena amene atenga anawo 5 aliyense amuuza kunena kuti awa polisi ngadali wankulu bwana wakumene kwa kweri asate aliyense ali ndi anthu aje 5 anthu 5 amenewo auza kuti akamabwerera aliyense azapereke 300 ndi ngati uli ndi anthu 5 pa 300 ndi 1.5 ukakhala nawo 10 ndiye kuti wa polisi amene bwana amene akulandira 3 million. Ndi mmene zilili tumadiru andi anthu apita ku field opanda ndalama, komanso ndalamazo akaperekeso kwa mabwana awo apolisi amenewo. Ziko limene sili kudziwa chimene likuchita, ziko limene anthu ake ndi osokonekera, ngakhale a opposition akukhala ngati sakupita kuzisankho. Ndiye wiki inoyo ndi pamene kapena lero ndi pamene ziko lidziwe kunena kuti kumalawi kuno tili ndi opposition kapena ayi. Chifukwa mmene zikuyenderamu kunalinso bwino ino a opposition mukanangosalenda kunena kuti zisankho izi simupanga nawo, chifukwa zikuchita kuonekeratu kuti mwalo wa mpikisano umene inu mulephere, chifukwa zambiri nzosokonekera. Malawi muno mutu palibe chimene chikuyenda. Tikapita ku Nzuzu kuli anthu ochokera ku Dunduzu Musiro kumene kukuboma linalanda malo awo anthu akumeneko community akumeneko malo awo amene amalimapo 72 hectares. Kunama kuti ati azapasa ati chipukuta misonzi ati kumeneko kufuna kubwere mafactory kuchokera chaka cha 2021 pakana lero anthu osanalandire. Malo ena ndi kuche ndi kumatindi ku Blantyre kumene kuli matangi amafuta kumene konso anthu analandidwa malo awo pakana lero sanapasidwe ndalama. Malo ena ndi awa ali pa ujeni pa GDC ku Blantyre kumenenso Malawi housing akunama kuti ati malo amene ajawo ndi awo, malo ajasi yawo. Nimati ndikupempheni inu mafumu aku Dunduzu Musiro, komanso ndikupempheni inu mafumu ku Blantyre ku Matindi, ndipempheso mafumu ozungulira ku GDC ku Blantyre kunena kuti muauze anthu anu mukalowe malo mmene mumuzilima. Nthawi inoyo mvula yasala pang'ono ndipo anthu amadalira chimanga kumalawi kunoko kulibe, kumalawi kuno kuli njala. Kodi anthu ngati salima akadya kuti? Ndiye ndikupempheni inu mafumu aku Mzuzu ku Dunduzu Musiro auzeni anthu anu ndipo okufunsani munene kuti ndanena ndi ineyo, ngati kuli kumangidwa ineyo ndimangidwe. Koma anthu onse amene munachoka ku Dunduzu Musiro bwererani kumalo kwanu chifukwa boma ilindira mamafia akufuna kubereni. Kafukufuku athu akuonesa kuti pali munthu ina wandale akufuna atenge malo amene aku Dunduzu Musiro akufuna akubereni. Komanso inu akumatindi bwererani, mubwerere pamalo panu muzikalima chifukwa anthu amene wando okuba. Boma la anthu okuba ilili limene limangonama limene lili ndi 100 billion
ya fetereza kuti abweze ku makampani amene anatengako fetereza zaka zambuyo akulephera kupereka, ndipo fetereza kumalawi kuno kulibe. Boma la Malawi lilibe fetereza ndi mmeneso lilibe mafuta. Kutereko kuchokera lero kupita wiki imene kukafika pangana mwezi wa mawa, Malawi muno ndi pamene anthu muti muziwe kuti President T naye ni mafia. Kusanje kuja makamenya filimu yonamizira ngati akulandira mafuta, koma zonsezo zili zonama. Mafuta muno mulibe, fetereza munomo Malawi muno mulibe. Malawi muno ngati chilimo chinthu ndi passport ya fake imene akupanga mwana wathu, kampani yake ya mwana wathu ndi chimene chilimo Malawi muno. Chocho iwe ngati ukufuna kuti upeze chinthu, pita ku immigration ukatenge uje ni passport ya fake imene ikupangidwa ni mwana wathu wa pa State House. Koma kuti muganizireko kuti mpeza zabwino ayi, a opposition samalani, anthu awa akukupusisani. Kutero kuti kunena panopa anthu akuvutika ku field, ndipo palibe amene so akulembesa chifukwa anthu alibe chanzika. Munayenera process imeneyi muyiyimise. Ngati simuyiyimisa, it's a recipe for disaster. I'm just warning you. Kunena kuti if you are not doing the needful, it's a recipe for disaster. Mukonzekere kuti pasiku limenelo mukamaza lephera pakali panopa musazaname kuti ayi mwakuti takuwuzani za machini mochuluka. Pakali panopa tikunena panopa machini amene akunenera ati khasi mathematic amene ajawo ayikakale mu system 1.8 million kuthamangiranso ku 2 million. Aya MCP yawina kale tikunena pano. Mukangolola si mathematic izi nikungokuuzani. The DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TJ Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.